Sakhumbula kumgqibele nginyanzelekile seyiqawela laa mindeni. Then umakazi wami kulapho kwaye watshisa khona tica yenza sure uba ngaphandle yonke into itito utshisa ke nowakhe yakhe nobhota begalelayo. Then watshisa ifemeli yami yonke. Komeza ndendithanda lasesopha nesitoko. Ndaza ndalosisa bekaphi. All along lo sisi lona unzisa kwindawo kuthiwa kusebhostini uba uyakwazi ebhostini apha eBellville. Kulapho kuzokwenziswa khona i-prostitutes. Kulapho ndadlwengulwa khona ndahijayikhwa ndasiwa kwindawo kuthiwa kuseBreak Stop. Kulapho ndadlwengulwa khona abobhuti bayi-28 bandidaba babebusweni apha emgolweni. Then bathatha endini ekubhiya and then balihlohla lona and then bandifaka emngceni ndiphila. So kulapho kokubomi bam baye batshintsha khona. This is Uncut Stories. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people, yeah. No cuts, no filters. This is Uncut Stories. Igama lami ngu-Anita Vadermeyer. Ikhaya ndisuka ngapha eMiddleburg. Okay, kanonzame eMopo Street ka-number 8. Kulapho ndifumaneka khona iinto zam. Okay, apha ndihlala apha eDelft ku-17 ngo-boyfriend wam. Okay, ndingulaa mntana ukhule ndihlala nobrother wam nomama wam. Okay, ndozi noba okay ifemeli yam yonke seyatsha nendlu then ndakhula nomamam. Then nomamam wasweleka ndifana izindlu ke ndingumntana okhule uhlala ezitratweni. Ndihlala ezitshomini and then iitshomi zam abazali babo bendithanda gqitha xa ndinemali but if andinamali sometimes xa beshushu abazali baye bandikhothe ufumaniseke uba andinandawo yohlala. Okay, ndingulaa mntana ukhule ethanda ukonwaba bendingekatshayi notshayi kwelo xesha ke ndithanda ukonwaba nootshomi zam ooNtombazanele ooGomagoma ooAsanda. Then ndithanda uhamba iiklabhu then ufumaniseke ubana xa siseleyo sithanda ukuguda ke abantu abangoobhuti especially aba bangapha kwecingo ke. Ufumaniseke besithatha iifowuni zabo ubone xa besinathi bancinci sithatha iifowuni zabo sihambe siyozithengisa. Laa life besiphila laa life unjeya. And then zoba ngo-2020 okay ndathi ndihleli neetshomi zam. So ufumaniseke ubana ungakhange ade abethe u-11 because iitshomi zam bezithanda ngofika ngo-11 zithanda ugoduka. Ufumaniseke uba andinandawo yokuya. Okay, kulapho ndadlwengulwa khona ndahijayikhwa ndasiwa kwindawo kuthiwa kuseBreak Stop. Kulapho ndadlwengulwa khona abobhuti bayi-28 bandidaba bandifaka imilo ebhiya ngaphantsi and then bandifaka emngceni ndiphila. And ndozi noba ndingayazi ke noba omnye wabo mhlawumbi waye wandivela usizi mhlawumbi wandikhupha phayana and then ngoku wandidamba egeyithini yase-police station, igeyithi lalapha ekliniki. So ndafunyanwa phayana. Ekhaya bekungabantu abasezimalini because umama wam ephangela apha eTukayi kwikhampani kaNorman apho kwenziwa khona iitshizi khona and then ukhulele phayana and then waphela ene-shares nomlungu waphayana so bebephethe laa khampani. So okay ndikhule umamam ngumntu wabantu bebazi abantu ntozi noba bengulaa mntu bethanda ushera. Bengulaa mntu bethanda uza nezinto for in case abantwana abangenanto zokutya abantwana abangenamali. But ke umakazi wam uvela to eMiddleburg umakazi wam umakazi wam ngulaa mntu unoxolo ungayithandi le nto. So wadisayida and endlini sikhule singabantu becawe besithanda icawe. Ubuxoka noxoka umama ukhombe uyazulisa ngoku ukhale ngentloko uqoba ufuna ukonwaba ufuna uya ecaweni. Naye umamam ekuqala mntasekhaya uzothi ungena nje kulaa geyithi yaphaa iyaphela yonke loo nto. So sikhulisa abantwana bayo so but ke ngalaa mini ke kungoMgqibelo ndisakhumbula kumgqibelo nginyanzelekile seyiqawela laa mindeni. But umamam down nyhani sengafuni uba masekundawo. So kulapho ndisinda khona.
So kulapho naphuma ngefestire khona itshomi zami zabezimbingelela ngathi ngizokutsala ngefestire ngizo-act mama ngathi mnele. Then umakazi wami kulapho kwaye watshisa khona uTixa wayenza sure uba ngaphandle ngakithi iTixa watshisa ke nowakha yakhe nobhotela ayikhalelayo. Then watshisa ifemeli yami yonke from Middleburg ezilalini. And then ayokuthathwa nasendisecaweni ndiboniswa nendibukele ifemeli yami isitsha umlilo. And then after that wandithatha umakazi wam mama ndihamba ndiyohlala phaa kwendlini and in 2 days then yena wakhe waqala wandihlukumeza, yena waqala wandireyipha. I was still young ngoko. So bendixelela ke umakazi wam kwenzeka ntoni but umakazi wam akandibhilivi. And then benento ayithethayo ubana if ndaxelela abantu then ndizobhubha ngehlobo ifemeli yam yabhubha ngalo but zinge-understand uba uthetha ukuthini uba ndizobhubha ngehlobo ifemeli yam yabhubha ngalo because ndandisendimncinci. Okay, ndilapho waqhubekeka umakazi wam engundihlukumeza uba mandinike ukutya bebengandiniki bendisitya xa begqibile utya yena nabantwana bakhe nomyeni wakhe. Yeah, so into eyenzekayo koku then next thing bekukho umeza then bendithanda ndasesopheni nesitoka kum endlini so bendidawundipha ukutya but for ukufihla oko kutya oko wenzela umakazi wam angakuboni. And then the next thing ndazisa apha eKapa wandibuza lo sisi ubana ndifuna uza apha eKapa na. Then ndabaxelela okay eKapa eyi kanjani eKapa then andinguye nomntu walapha eKapa. Okay but ndaza nalo sisi apha eKapa all along lo sisi lona undizisa kwindawo kuthiwa kuseBoston uba uyakwazi eBoston apha eBellville. Building engenambane kungakho manzi kugcwele amagweja. Kulapho kuzokwenziswa khona i-prostitute. Uyofika kwam afika lapha ndafakwa erumini kuloo room okay guys kumandi because ihlobo ebendiphethe ngalo nditya inyama ndisela zidrinki apha ke into bandinokundenzisa kuthiwa bamba iliwa awudoda ndiye fike kulo mqobo ndizele wona kuwo. Kanti ndimele ndibuza kulo sisi bana okay no ma'am yiphi le ndawo usithi siza kuyo kanye kanye and then usithi ubana ndizowuqala into yoba mandiqale umsebenzi ndizokwazi uba ndikwazi uzimela ndiqale nosilelane. All along lo sisi lona okay waphela endiqalele sibana nantsi le ndawo lo life loo nto ophilisa wona lona. Andibuza make uba oh bekabe ifikile lo sisi lona iphethe iiplastiki le plastiki wabesithi ndisizile surprise mandizivulele xa mandivula fumaniseke uba ziwiki and ayisosityalo sam into yewiki. Ziiwiki zeempaka ezincinci ezimfutshane and then zii-tops ndabe ndibuza ubana zizikabani kathiwa zezam zezokuthini kathiwa ngulate ndiyaqalisa emsebenzini like umsebenzi onjani lowo kathiwa no ndizobona umsebenzi onjani. And then I was like andazi ntoni ndizizinto but yeah ndisuka endlwa from uRachel. Okay the time enzisa iminyaka yam ndina-9 uba ndizokwenziswa lo msebenzi yena wayecinga fanuba uyandikhupha mna zendicinga fanuba uyandikhupha mna from kulaa ndawo zendihlukunyezwa kuyo kanti uzowenzisa worse yengxaki. Okay ndandiqala ukwenziswa umthengiswa umzimba ndina-9. Okay bandixelela amagweja andixelela ukuba andingeni andifiki phayana endlini ndingayiphethanga imali engaka yi-2,000 rand. Then ufika kwam ndingayiphethanga loo mali inga-2,000 rand naphaa ndiyabethwa ndiabhuyuzwa apha eBellville naseCourt. Sendibethwa ndiabhuyuzwa and ndinesithi ndingayazi uba ndizokwenza kanjani. So ndaxelelwa ubana okay kukho abantwana abamayo apha endleleni but mna ndizoma ndimele qelele kubo. So the next thing abantu abanintsi sebesiza kum because bebembona ndomntana and then omnye umntu kowesithi xa endijonga ufumaniseke ubana hayi maan ngumntana ndisengumntana ndiyenzela ntoni into endiyenzayo. And then abanye zibe nazo ii-questions ezinjalo uba uyenzela ntoni and bandibona abanye ebusweni ubana andithandi uyenza but ke ndibe ndingena-choice ndithi ndomjonga mntana enentliziyo encinci ndithi ndomjonga umntu ufumaniseke uba okay uzokwenza le nto ngoku ndifumaniseke ndikhala ufumaniseke uba omnye maan le nto ndizayenza ngoku ayikho rayithi. Ufumaniseke uba andinike andibhatale nje abanye without undenza fokolo but abanye ke because ne-5 zikwazi undela phayana yabona erumini yabona izodala loo waiter la yapha kum yabo which means it's not nice. Yeah ndama ndathi ndaqhubekeka till ndina-13. So ndathi ngenye imini ndihamba ngoku ndizihambela ngoku endleleni konja ngesiqhelo kum ndadibana nosisanyana wayezogqitha emva kwam bendilambile ndizogqitha apha kum. Xa segqithile waphinda wabuya umva wabe ndibuza ubana ndiyaphi ndisuka phi ndabe ndisithi kuye makandiyeke mna ndilambile uyabo. So
kulapho lo sisi lo wandikhupha koku apho kuloo ndawo kuthiwa kuseDurban from Tesawumzimba. So ndayohlala naye wayehlala eLeyden apha ku-19. Endihleli kamandi phayana kuye endenzelwa yonke into. Ndingumntana othanda uklina, uthanda ukwenza yonke into, ukuhlambela abantu washing. Into noba ziindawo ukuthi kwandikhala ndithi bana uThixo ungathi undiphe ifemeli erayithi ezandithanda, ezandinika obabini ndafumana abazali bam, hayi undithengela izinto nje okwaluthando. But hayi ifemeli endizifumana sometimes ufumaniseke ubana ukhona nomntu ongubhuti kuyo, uyabo, so bendicela laa brother wam but ahamba andihlukumeza. Nam ke bendingayithethi ke ebantwini ke laa nto, bendiye ndiyigcine apha kum because just because indawo yohlala and then le sithe ngathi umntu uba yenza into ethile ufumaniseke uba ndiyayenza because uba ngendawo yohlala. Yeah, so wasweleka umama walaa mntana, walaa sisi wendithathile. So kwanyanzeleka uba makuhanjwe kuye emaXhoseni kuthengiswe indlu le kwanike emaXhoseni. So laa sisi watraya ndizame zonke uba makandithathe ndihambe naye but ndaye ndoyika into eyi-one uba wathi if uyandithatha ndihambe naye phaa kanti uzawuphela ndijikela phaa ezilalini, phele ndenza le nto sizophela ndisithini. So zandivuma. Le kamakazi wam zinto zangabanjwe and then ngoku nam ngoku zandiyombambisa just because zange ndi-understande. Ndizoyazi ngoku sendimdala uba ngumakazi wam ngoku lo wenza laa nto because lo mntu lo wandizisa apha eKapa ucaba zebe-sam nguye nomakazi wam ngoku besenza le nto. It's just because of ilifa. Umakazi wam uyenzela le nto just because ilifa, iimali zikamama, and those noba iimali zikamama zonke wazibhalisa ngam. But ke beyi-I_D ke le ndingenayo. So yena wayefuna uba mandiziswe ngapha ndizanyelwe into ze-I_D and then ndikwazi xa ndine-I_D nditramfelwe imali yonke laa mali amdalisela zona ndizitrafele through yena and then ngoku bangabona ngoku aba bantu ngoku benza ntoni ngam, bayandibulala bayathini. And then the next thing ngoku baye bandixelela yonke into. So uyabuya laa ngqondo uba okay, ngalaa mini wayendixelela esithi uba mhla ndaze ndaxelela abantu ngale nto bandenza yona then bandibulalela hlobo ifemeli yam. So yatsho ingqondo koko yatsho yabuya ngoku ukubana okay nguye lo watshisa ifemeli yam. And those noba mna ne-boyfriend yam sisambona lo makazi lowo, sisambona and then siyomvisithela but ne-boyfriend yam iyambona akanguye laa mntu unako uba nelaa nto zokuthini na uba lo mntana lam ezenza ebuhlungu. Uyambona ingathi kuzayibuyisa back because sometimes sike siye nozola phaa ndifike ndibabambe kamandi besitya bendibuza uba ndithi uba umntana mosista sithi meza mos xa ebizayo mos usista wakhe, usista wakhe umntana, ya ndimthanda. Ndimbuze kuqala ezi zinto okobana uzifila njani xa usitya ube ungamazi umntana kasista wakho uba utya ntoni. Ndibe ndihamba naye nozola and then ubone uba akathandi, uyabo. Otherwise ndimxelela uba okay noba andizelanga loo nto iyafana into enjenge-I_D ndithi hayi okay benzele into ye-I_D bendifuna ndenzele nje i-I_D ntoni. Abe sithi okay athethe isitori ubana akanamali yondenzela i-I_D. Sithi nezola ubana no sizayizama imali uba undenzele i-I_D. Then athi okay xa sizamile imali nozola sihambise phayana aphinde athethe isitori, uyabo. Wathi waphela esithi ukubana akazazi ngoku into zikamama uba wazithini and then akakwazi uba makandenzele i-I_D because utshatile then ubiza ifani yalaa myeni wakhe, akabizi ifani le yasendlini. So umntu lo ungafuni, umntu lo endibonayo akafuni uba mandiphumelele, ufuna undibona ndikulaa ndawo iyi-one qha. So nabe ndinyeka olo hlobo ke ngoku. So ndaqala ndadibana neetshomi from eDelft, ndadibana neetshomi ngoku ooThumeka, ooNosiso, ooNokulunga, iitshomi zam. Abantu like ndingumntu wabantu, abantu bayandithanda kakhulu. So ndithi sendidibene nje nabantu ngoku nyhani ngoku. So ulife wam ngoku waqala elaa hlobo and then bendingumntana bendincila nyhani. So ulife wam waphela elo hlobo. Ndana ngoku sendihamba neeklabhu ke ngoku sendisithini. Ulife wam besendizinikezele maan uba nayi maan ndiphila laa family ngoku what ndindodwa nantsi indlu yasekhaya . So bendicela okay yenzekile maan yenzekile maan. So sendifile kakade, bendingumntu umntana besixelela loo nto sendifile kakade. Then yintoni i-use uba
umzimba makabe lapha so maseke ndenze yonke loo nto uyabo bengingesenayikheya about mna uba what into endiyicingayo ebheka uba ubomi bam mhlawumbi one day bungatshintsha uyabona because besendisenza izinto ezirongo nyhani. Okanye ndiphinde ndiyithathe koko ndizise from back kulaa nto yorejwa kwam ngala bhuti ba-2018. Omnye wabo ndiyamazi ngumfana usister wakhe wayetshomene nam because bandithatha bandisa apha eBlackstop. So waye wathi xa ebona mna ndabe ndibiza igama lakhe uba hayi bo so noba ifimeli yakhe inoba iyandiva ke iyandibona so ndirephayo and then ngoku usister wakhe yitshomi yam yabandirepha bonke then bandidaba babe ebusweni apha emgolo then bathi ba-endele ibhiya and then balihlohla lona and then bandifaka emngxunyeni ndiphila. So kulapho koku ubomi bam baye batshintsha khona. Andabi nguye laa Anita iitshomi zam abantu baseDelta around mina bebedla ngondazi ndiyinto so ndayeka yonke into ndazixelela andisenalife ngoku so ndaphila uba ndisaphila nangoku. Senjengoba ndisinde kwiinto ezininzi because ndisinde koku kurejwa kwam ndaphinda ndasinda sesibhedlele oogqirha sebencamile ndingakwazi ndingavuki ndingathini so sebesixelela uba akho femeli akho mntu uzondibona sebezocama oomatshini besixelela uba kuphelile ngam. Kulapho ndikhohlela khona then nalapho ndasinda uba ndisinde njani ndibulela kuphezulu. So koku ndathathwa ndabe ndibuzwa okokuba ndikhe ndizohlala phi ndabe ndizixelela indawo ehlala so ndathathwa ndasuka kwindawo kuthiwa phaa eBellville kuse-shelter kulaa Bellville. Okay yi-owner nguGeorge i-owner yaphaa khona likhaladi. UTamaots naye ubhuti opposite bendihlala kuyo naye sesuka uphangela phayana into zikaJeorge besendilenda so beyisupervisor phaya uTamaots into kaSinwabiso. So koku ndahlala phaa so phayana uhlala njani phayana kuyabhatalwa so liyaphelela ixesha lakho so lelam ixesha laphela liphelelwa but ibhosi yaphayana ibindithanda kakhulu so koku ndaphela ndiphuma phandle then phandle phayana kugcwele ezaa hokey zaba bantu and then koku kulapho kundiqala khona neziminca ngoku xa ndiphumile ndihambe ndiyotshaya ndibe ndiziminca ndihambe ndiyotshaya then bendingayazi uba ndinokutshaya uba kubanjwa kanjani bendizibambela uba ndikhomba ndihlisa istresi kanti ndizenzela more. So utshaya ndaqala ngoko so ndayeka yonke into bhuti wam so ndaphela ndaqhubeka ngotshaya so bendingumntana behlala phantsi kwebhriji eBellville nditshaya and ndizwa phaa ulife wakhona bengakho bekungamnandanga because to survive phayana for ulale nomntu then lo mntu ufumaniseke uba uthela igwinya elinefrench ulala nomntu ufumaniseke uba uthengela ihafu yesonka and then ulala phaa awulali phaa no ucimele phaa amathe akho mayi-2 ulala bhuti wam eli-1 umvulile eli-1 licimele because ulindele nantoni enokwenzeka because bendithatha ikhadibhodi ndimbeke phaya ndombathe ngeseyili ulife endikhulele phayana ke lowa thiwe ndathi ndabe neehoki okay bekho icawe phana kuthiwa kuse-Investment Church ephaa kwa-KFC so bendithanda uhamba yona laa cawe and then uba abantu fika iintsizwa zaphayana ke aba bantu bala magunya ya so like laa nto bendisithi andizazi ndidalwe njani laa mntana mna uthi xa umjonge ufumaniseke uba uyandithanda bendinjeya so nenozinto uba nditshayile koku bendivele ndibe rongo ndibone nemililo ndibe rongo ingqondo yam ipopane yonke idibaniseke ibe ngathi uqova intlamba uyabo. So bendinjalo ke bhuti wam so ya ndaphela ndingumntana othanda icawe kongophaya ukhe bethi iBhayibhile ndisiya ecaweni nakhona iBhayibhile ndingakwazi uyifunda yabona but ndikhombe hayi noko please yabo ndihambele phaya ecaweni yam. So iintsizwa zapha ezininzi bezindithanda ngoku ufumaniseke uba no lo mntu lo unesi siduko ndinaso ufumaniseke uba lo mntu lo ngumntu ophethe yonke laa ndawo sihlala kunesi siduko ndinaso ufumaniseke uba no ndiseyifu elo hlobo ngoku and then abantu bendibaxelele ngecawe uba yazi xa unokuya ecaweni mhlawumbi ubomi bakho bungatshintsha it's not about sonke si-perfect noba asikho perfect ngoba nam ndilapha nje. So ndaqala ndababalisela abantu ingxaki yam kumfana kuthiwa nguArchie phayana lo mntana lowo bengathi wasindisa impilo yam apha eBellville because uArchie ndambalisela istory sam akanabo oosista naye ukhaya usuka eWorcester uArchie naye behlala phaa phantsi kwebhriji so wathi uArchie uzandithatha as usister wakhe
So bonke abantu baphayana bayamazi because benegunya le-28. So uqala ngoko wathi u-Arch ubana umntu xa endibuzile ndithi ndingwakwa-Arch. So besithi xa bendibuza abantu ubana ungowaphi ndithi ndingusista ka-Arch, uyabo. Apho zange asixelele nje nanto so abantu abaninzi bebengafuni uba ndenze fokole because ntoni boyika bandizabaxelela ku-Arch, uyabo. So lo mbhuti lowo bendithatha as uba ndingusista wakhe engafuni kwenzeke fokolo kum but knows uba ndingayekanga utshaya, nditshaya bhuti wam strongo. But bekho into bendinomntana, umntanam uLiam, umntanam belapha kwi-social worker, bekho into xa ufumaniseke uba laa mntana njeba uba uthethe hamba endaweni ethile ndiyaya. So kule weekend kwakakho lethi kumani noma makhe ndizobona oogomagoma iitshomi zam, makhe ndize apha eDelft. Xa ndiza apha eDelft okay ndifikele kwindawo kuthiwa kothandwayo ngapha xa useHouses Painting. Okay apha kulapho ke ndizobona khona uZola. Okay uZola bendidla ngombona endozoba bendidla ngombona xa yongikhala kwaPapas ethini ibonakala uba ngumntu otshayayo. uZola ndikhule ngumntana endikhule naye, so waziyo into ngam nam ndaziyo into ngaye, and then betshomene no-brother wam uMabhuti naye akasekho, rest in peace Mabhuti, wasweleka. So uZola khona angayaziyo ngam but wabe ene-crush uZola kum ndisemncinci but wayengayithetha uba sizodibana ngoku sendinomntana naye ngoku senabantwana. Sadibana ke kanti neengqondo zethu zipopanele ke yiteki, siyatshaya iteki sobonke sibabi so sidibene elo hlobo. Kakhulu uba makhe ngobo busuku kakuninzi uhambe makhe ndize apha koZola. Xa ndifika koZola okay ndifika uZola ungosenehoyi ngoku sehleli no-T.O. ndabe ndine-50 rand apha kum. Okay bendibanika le 50 rand mabathenge iteki. Okay sabe sibhizi sitshaya ke apho since ngoko ke noZola ke uba sisahleli sobabini nangoku. Ndigqithe kwizinto ezinzima koZola. Umama kaZola laa mama as uba betshilo nangoku ubana laa mama ndisoloko nengxaki nam, uyabo, soloko nengxaki umama kaZola. And then ngoku uZola nguye lo mfana unguye and ndamthanda ngeli hlobo angalo futhi. So iitshomi zakhe ezinintsi ndiye ndazigxotha phaa kum endlini because besendibona ngoku uzotshintsha i-lifestyle kaZola, zambuyisela back ngokuba makarobhe ngoku. So iitshomi zakhe ezininzi laa mntana naye igazi lam xa lingavumelani uhlala nawe alivumelani, ndiyagxotha yonke loo nto ke mna ndiyasiwa ke mna. So uZola ke waphela ke endibonisa uthi ulani uNdora. Okay uNdora ngubhuti okay, ubhuti abathandayo abantu, ubhuti olike ubhuti ongathandi uthetha, andazi mna ndizayithini. So namhlanje sendilapha kule ndawo ndibukele ilizwe lonke ngenxa kaBhundora. Ndifuna ukuthi ndiyabulela kakhulu uBhundora. Okay uTandora naye unazo iingxaki zakhe, ndidla ngokutsho kuZola ndithi uTandora unazo iingxaki zakhe naye but uyaqaphela Zola uTandora like ngubhuti ufuna uyanceda ukuthi uba masiyeke ii-drugs, siyeke nje ii-drugs njena wish all the best man for thina, not thina for a car for wonke umntu but ukuthi it's like uzifakile izipho zakhe zonke futhi uba masinide koncedo nakhona thina singayiboniyo loo nto ubone and bonakala uba asifuni uncedo ngathi asifuni. But lo bhuti lo le yonke into yakhe usibona uba hayi nam ndiyabona benza ngomthwalo nditsho nezizwe ezikhulu ubona ndithini but hayi ndiyabulela mna kuTandora but eyona nto endifunayo ukuthi bahlali bandincede ngalo nam i-rehab ndiyanida i-rehab ukuthi nam ndiyanida uba mandiyeke laa nto utshaya. As uba esetshilo noZola wathi ubana sikhe safumana i-challenge apha izolo. So izolo inapha akazitshayi mna bana kazi kuthiwa siyayiqala le challenge. So mna ndi-willing mna uba mandithini ndingayeka mna ndinga-willing because mna uyayazi uZola xa ndizixelele uba ndizotshaya ndizixelele because without uBhundora asiyazi nam noba ngesinjani andiyazi, uyabona bhuti wam. Senditsho nalapha into endinida khona abantu ndicela basisapote nalapha kwiihoki situation esihlala kuyo, iihoki zethu iyawa yakekele yamadala, uyabona bhuti wam. And ayingo-life man, uTandora udla ngosixelela loo nto khona mihla nezolo uba lo life lo apha kulaa hoki ayingo-life. And then nam ke ngoku andizitrite as ingathi ndingumntu ongumama, ndiyekelele yonke into just because into nditshaya ii-drugs, iimpahla uthi ungena nje nazi izikipha phezu kwezitovu
which means nami ngoku le into bona noZola lona ndiqala naye ngoku ndimgoba amandla yabona ngoba le nto ndiyenzayo because laa nto kuthiwa mos xa ungumntu ongumama mos into yokuqala mos udisapline apha endlini mos uqine apha endlini uthini. So le into ndiyaqolisa ngayo yonke apha ndiqolisa apha kuZola okokuqala okay andizuphinda ndiyenze ndizozama ngoku ngandlela zonke. And nalapha ekutyeni siyacela sibe sicela nesapoti apha ekutyeni apha kwiinto zegrosala noZola uyabona because without nina abantu bethu nabantu abasibukeleyo we are nothing but ndayekiswa esikolweni ke bhuti bam ndayekiswa bhuti wam esikolweni nale into ndiyabawela uya esikolweni bhuti wam ndiyabawela ndayekiswa. Yaziba nangoku andina-I_D andinantoni I'm 36 years old andina-I_D andinantoni and then ngoku noTandora uyayiphushela loo nto ubana mandisebenze mandibe ne-I_D and then naye for ndimcingele naye akaphangeli naye une-brother funeke azijonge uyabo but without yena ngoku without yena uTandora hayi makasose eqhuba le moto ngoba seyile mntase. What's the first thing endinoyenza xa ndinophuma i-rehab? Into yokuqala ndifuna umsebenzi then ndiphangele and then ndibe nebhondi nomntana wam then then ndithatha apha istephu ngoku nam ngoku nditsho ndikwazi uba ndiyakwazi unceda nam ngoku abantwana ngoku abatshayayo ndibaxelele nam uba okay no utshaya ii-drugs guys awukho rayithi nam ndisuka kuzo ezi zinto uyabo. Kwazi nam one day uba ndingama phaa esitratweni ndikwazi uba ndithethe about abantwana abatshaya ii-drugs ukuthi nabo one day mhlahle bayeke utshaya ii-drugs uyabo. One day I wish uba nam ndingakwazi uba ndiphangele ndikwazi unceda apho ndinonceda khona. Okay umntana we-rape so andinoyazi noba mhlawumbi wala madoda okanye ngowasephantsi kwe-bridge okanye but ngumntana we-rape. So ngoku so umntanam naye umntana ondikhule ebendidlala naye phandle ebencanca amanzi okay noba kukho usisiphindiwe waseLedden nguye ebefana amthengele amabisi bona amthengele ezo zinto. So ndadisayida one day uba no mna mandimthathe mandimse kwi-social worker because abawuthanda i-social worker ncinci uba khe anandawo yohlala wathi mhlawumbi angandithathela nje oko umntana then mna bangabi nangxaki nam. So benza the same thing so bamthatha so bamxelela ngoku okay umntana wam ngoku uhlala phaa. So umntanam bendimazi uba uhlala phaa not uba mdala phantsi kwebhriji. So uLema ngumntana okhule esazi isitori sam umdala nguna-17 uyasazi isitori sam but noLema ngoku naye umntana okhule laa mntana lwana ukhule ehlala kwi-social worker but andazi ingqondo yakhe izothi injani like abanye abantu baye bambonela for uba ngumntana esinomyuza lo. So laa mntana lowa is the same thing like eyenzekayo kum i-same thing like eyenzekayo kuye because bamkhupha esikolweni naye zafuna uba makajoyine laa nto. So umntana yayengena-choice but zange afune but baye besithi bana no bazobulala ifemeli yakhe le ahlala naye those babebengandazi baye babulala ifemeli yakhe le yam. So umntana wanyanzeleka ubana makathini makavume uba ingafuna makubulawe ifemeli yakhe. So uLema ukhule esazi yonke into about ii-gangsters because ubina mntana ukhulele phaa kubo bebemthanda into noba bembona ngoku apha ngokubana wenza izinto ezifana uLema bebamba igani qale udubula umntanam esemncinci ethini so like yi-gangster. And those uba wayibona ngokuba no irongo kule nto ayenzayo ngosemdala ngoku ukhule wayibona uba okay akafuni so waya phaa kuba wacela ubana nakamfuni lo life yena because ngoku akaziboni yena enalo life. So the more so azavuma ngayo because andiyazi uba umntanam waye besembenza le nto kuyo. So baphela ngoku bemdubula sike sakuloo nyakanyaka noZola apha sidutyulwa apha uba umntanam ngoku engafuni wathi umntanam ngcosi nibulale ke ifemeli yam yena akayifuni nalo life amphilayo and ndifuna ufunda ndifuna uthini. So wabaleka ngebejonga baza apha kum noZola kungoku kulapho ngoku ndabethelwa khona kusebusuku xa bathi xa bebaleka besiza phaa kum noZola oohoyi bafika kucime isibane. So bona bafuna unkqonkqoza so bama apha ngasegeyithini apha koZola bona xa uphuma apha egeyithini koZola bamela ngaphaya. So ndabe nditshiswa mchamo mna uba ndizoletha isibane ndizochama qha ndinxaniwe ngoku sebendinebelokhu amanzi
uba xa ndizophuma okay ndizola ndifuna amanzi ndizola mandivule ndiyam lokhu amanzi ndivule icala ndenzele ezisikom ndilivule nyhani xa bekho mandikrobe mani apha egeyithini xa ndikroba apha egeyithini ndibe ndibona umntanam ndibe ndimkhwaza yabo Liema bo ufuna ntoni apha ngeli xesha ntontoni yabo and then ngoku abezintoni bokuLiema mama ndiyadutyulwa apha aze kumendleni uyabonakala umntana ebelele una-16 ngelaa xesha ke sidutyulwa ngayo noZola andisithi ke ndibona okay naba balapha kuthi bona yabona bonke bakhona olanto bonke aba balapha kuthi eKasi bonke aba itshomi ezizam kungoku zikhona bonke aba umntanam ngoku suppose uba wasweleka but ke uLiema nguLiema ke andiyazi waphushuluka ezandleni zabo so hamba uzitalela kwenye indawo ndakhe ndagula nam ndabakho sesibhedlele ndava kuthiwa okay bekuthiwa ube imali phaa wabethwa but ngekho bebethwa but yafumaniseka uba imali bibiwe ngubani waphinda wathatha umntanam aphinda wahamba senditsho ya oko ndityhile ukondistraksha noZola kungoku senditsho ya ndaphela kungoku ndiba famous kungoku just because uThandikora ya. Okay, umntana awumazi uyazihlalela? Umntanam ngoku uyazihlalela but ndiyambona ke eyona nto ndikwazi uyenza kakhulu ngezandla zam ndikwazi ukwenza intloko abantu akho ndide ndingakwazi ungayenzi intloko ndikude ke apha kodwa kwenza iintloko zabantu ya noklina ke uba umntu ufuna ndiyiklinele ke ushanisele iifestire zakhe awubize uAnita wena hayi ndizawubetha ukhona and nalapho ndikude apha eklinini ne-cleaning isenziwa ndinganyiyo good. Okay abantu abafuna mhlawumbi unisapota okanye ukwenza loo nto ningaxhomana noBundora King D-Dollar then yonke ithuba xa ndiyobe seniva phaa kuye otherwise asikho kude kakhulu la kunaye okanye mhlawumbi abantu abafuna uzosibona then akukho hayi mina sibamba phaa kuye eziba sekunjalo ke. Yho mna kubo kwabantu bakuTikTok ndifuna ukuthi enkosini kakhulu ngesapoteni bandibonisile kakhulu kumba into zoba bendicinga fanuba ndindodwa andinafemeli andinasista naba bandibonisile bana no Anita sikhona siyifemeli yakho they can do again so like bandibonisile lukhulu and then ndinesithing abanye bandinika nempahla ubone bandinika uthando olukakanye bendifuna kubo so ndizibonile bana andindodwanga senjele bandibonisile lukhulu ukuthi nomnye umntu ongenabazali angazifilishi uba acafamba ulone kanti uthetha kuyanceda kanti the more into uyigcinile apha kuwe the more izobuilda something izobuilda more and then the more uzofumana i-stress and then into ngoku nam endinayibona ngakhona the more kwenzeka izinto ukuthi siphele sizigcina it's not about ubalekele emtshayweni ndibonile bana is not ayonto i-right leyo isichithela phantsi qha so ndibonile ukuba uthetha kanti nabantu bakuTikTok mna banenzele izinto ezintle kakhulu okokuqala banike uthando banike yona nto bendifuna then impahla bebendinika abanye bekwazi undipha nemali mase ndithenga into yokutya yonke into mani ndingakhutshwa namazinyo mbo ndokhutshwa ngugqirha ndifuna ukuthi enkosi Dr. Phuthuma ngento oyenzileyo apha kum noZola usiklina amazinyo ubabone babolile wakhuphe still nalapho usezawusebenza apha kuthi emazinyweni wethu ngokuZola uzosebenza usenzele nee-falls ndifuna ukuthi ndiyabulela kakhulu uDr. Phuthuma azuThixo abe nawe awublesse more sisi wam ungayenzi ukuthi qha ungavumi amanaphinduze ukwazi ukuyenza nakwamanye abantu ndiyabulela kakhulu uTandora hayi abulibulela ndabulela phaa kuBundora uzongatshintshi bhuti wam le nto uyenzileyo impela uzuyenza nakwabanye abantu uThixo the more uzakublessa wakublessa kakhulu so ndifuna ukuthi wena ngoTikTok ndiyanithanda kakhulu and I always like ndiyazazi ukuthi nabo right there abantu abandithandayo i-sisters i-brothers i-family so without nina guys yeah. This is Uncut Stories.